Иҥсэлээх ыт. Биир ыт олорбута үһү. Биирдэ кини эт эттээччиттэн улахан да улахан куһуок эти уорбут. Ким да мэһэйдээбэт сиригэр тиийэн этин сиэри тыаҕа үрүйэ кытылыгар тохтообут уонна ууга бэйэтин күлүгүн көрө түспүт. Ити ууга көстөр ыт кини күлүгэ буоларын туһунан өйүгэр да оҕустаран көрбөтөх. Кини атын ыт эти ытыран турар дии санаабыт. Ити эти эмиэ былдьаан ылбыт киһи дии санаабыт да ыт ууга ыстаммыт. Ууга баар ыт биллэн турар суох буолан хаалбыт. Акаары ыт төһө да умса, көрдүү сатаатар, тугу да булбатах. Иҥсэлээх ыт онно дьэ өйдөөбүт, суох ыт этин былдьаан ылаары бэйэтин киэнин ууга түһэрэн кэбиспитин. Оттон этин сүүрүк илдьэ барбыт. Элбэҕи сиэри туга да суох хааллаҕа ол.